Takukte bukuksong Tangnai bisik baromui Kok Tripura ajaimani yagulo Tripura hastini kabang mahacha kamirogo Berai berai Tiprasarokni tongmung taijeng jalrogo Naituk karimano Te kok Tripura oponumaro Tabu hastini joto lokorokno Nubaibo Nubui tongbaikya Hastini kabang marung sermerok Samung tangngairok Sakri khai tongnairok Phataro hasteroko Mumbai, Delhi, Kolkata, Chennai, Bengaluru ko tongnai sini Tiprasarok sikla sikliro. Tiprasarok ni ajeng jalrok na nai tongmai ang laimani bagino khathon laikha Tiprasarok sikla sikliro Phataro hasteo tongnai rok. Thangnai 25 November hai kheba 25 November 2018 sal maribo. Joto Phataro hasteo samung tangi tongnai rungsrungi tongnai tai sebo khai tongnai chini Tiprasarok sikla siklirok khorok dokchi rok thalaye WhatsApp ni bisingtei kok chap laikha phaidi chungka thalaye chini Tiprasarok lokorokno chupalayono je chung chuktui je chung mantui hai hnai ya gulo borok kara kaisa Motha khaka Yongmol nei Awan chomungni bisingtino Tangnai 18 December 2018 ni sal maribo borok masingni rikutun blanket chererokni chajaknai rokno khoboi sakhamni sep sabrok tui sakang laikha dolai hangkorni phasing nokha hamya wati seksekobo borokni sakangma thagya lama hamya wa wati klaye malkhong thang thogya angi tongoibo boroni yapri thagya Tangai shogi lekha gonda sora bakak dewo. Tamut mata kalau kasih masa. Oh, pura semua nak kifili saja. Gari tei thangsugi manliya haifano yapri ba thaglaya borokni himai fano soginai tei lukurokno chuba chukai phainai o khathon laimabaino jani jamanai khane tlangmarokno yagati laino sakang laimani Dara nok tahu tamne mahin ka tahu. Are orang lama remega ring main ini sih. Tapi pernah kilometer mama mahim lagi sana. Komol pilih jodoh sini presiden jodoh sini sarjang him lagi jak. Komol pimani lengkha blanket pimani lama hasal ma. Oh, jati ni bagai kamu kaya thage kisah misal pas sama khalele cina. Jeng jokon teh hasal ni payah tahu wati family bising kisah kos tokai him matong ayo. Hari gini siapa tu? Hambai. Dah tahu. Nok je biskang je udah cunai family over tamne program ti kerja kan apa? Over hangkang ke kok kasih bayi salonnya hangkang ke to just sini kairok mani kisah nunggu kelang sini orang borok na last lagi kelang sini nanya pasang blanket tu pilih kata. Akai tahu nung ni je blanket tu mani, pak kau tu kau jon bang na bagai hijab nok tu bisa kana. Oh totally 50 piece tu pilih kya 50 ta. Kombol tu lekha, te 50 jon means 50 family no, sung tini gift khai kelana ika. Ashalano Bogirod edisi village ni bisingo khopjaknai gondasora bakhaksteni Gira Chandra para Donuram para tei Nobokumar para o thangai lokorokno borokni telangjak blanket chererokni chamung tei sakhamni sep sabrok rilaikha Yongmol. Busik kilometer chalsa nok dak je thanan hima ja busik chal
Dopani lukurok chaya chugi angai mache mani angai ham krai mani angai ma tomarok no kha hami angjak layo hani pasarok tabuk ni sikla sikli rok mukti yorjak layo kha dojak layo kha gwar khe chubanani muchujak layo ob haikeno shakangai phaikya Yongmol sikla Motha rok O Yongmol Phataro politik khenani buya dharma bolagani buya borok dophawo tabok phano rengkrei machaya mananya pherangkrei lama kreyo tongnai Tiprasarok no chubana bagui haktorni juda juda hasteo samung tangai tongnai chini Tiprasar lukurok thansa anglai chubalainani kaisa Motha se Yongmol Wanchugui kayo yade Nini thele hao kelai Nubini kayo yade Nini thele hao kelai Nubini kayo yade O Yongmol kothomaya O Yongmol ereng ya O Yongmol dophano songsanai se O Yongmol dophano chubanai se O Yongmol thinango Tiprasarok no sasanai Motha angai basanai kaisa dopha tai hodani bekreng se Sar o jaga putih he bemar bisi manjaku Oko malaria bisi karena rasta kamia malaria tai tamo umrai pun kamia bahwa kamia rasta saya pun tidak tu ya kamia ni bagai bahwa rok bemar Satu jadi kita tam bicara tu kan sungguh mudah-mudahan itu bisa bahwa kamia kulo umrai bisa sakuma di rok saruni sila waktu bisa teman di rok kenapa tu boleh kini rok hati gitu cepat Untuk tujuan kata sebenarnya apa tuh malaria? Nasi tonggo joral tambugo Sibai ohani kothma shinairo Bigar angmani main karon kake lekapora juk rang o duita milogo ingke engo genang lekapora minus rang lekapora te rang kering yang ke bigar ango hai diba tarmane lekapora bai o rang o duita no khorok sate khorosano depend khayo taburo ni naro rang kering lekapora to ngake nung sengje bunya nung bahai kusuko kaimanya hai diba tini 12 tarik 2018 pura wang waido kaisa plane ni theke tai kaisa plane to borok rok thangai tongai lekha hai diba Paina shalo Yongmol bodolni adong rok khakra khai smai tangma hai dophano sasanani dophano monakni kachangni chati utubunani dophani chaya chogya rokno chubanani nei kha thoni phelemani sakang lemani chubairi lemani mangphli rokno nogoi
अबहायकेनो थेनांगौ गोबांमा दफावा चुकजाक सिजाक नुकजाक सिख्ला सिख्ली रक बाहायनो सकांनि फैफैनाय ओ फोरोंमुनो रिकलां थांका यंमल बदल रक हायनो हाय बरक ताबक किफिलु थांका बरकनि जानिजा सामंगो जानिजा तंथाय मुंबई पुणे चेन्नई बेंगालोर दिल्ली कोयम्बटूर कोलकाता हाय जानिजा हासते रको खुलुमबाय खेजो ताको के बुक शोनो होनरबु खना सिनि गनावा चुकजाक ताको खरमनि ते बुक खरकसा ani gana achuk tongnai bon kanke sini yongmol bodolni president sini sar bikram de borma ani bajung achukjak bon kanke sini yongmol bodolni vice president sar bisway de borma kazara achukjak bon ke sini yongmol bodolni treasurer sini mem chandini jamatia ke noro wanchumi tongkhana president secretary sorry anke sini yongmol bodolni secretary ani mungke vishal de borma Kenar wanci kita kenal Yongmol bodol niti sing salai dan kah Yongmol bodol tamu. Ki Yongmol bodol kan ke sing terprahani joto jagani bororok, dan joto dapani bororok nono khobai. Kaisa komiti khalai kan? O komiti sing khalai bisi balu deko, via o komiti sanggale abuk tonggo. Ke o komiti o sing joto no sakthani samkali ni faleja. Ki Yongmol bodol ni nasib matamu. Yongmol bodol nasik man kanke Yongmol manane sunggu siwo sung sanai sing wanchuk lai kemuno sini bosong rok sini dopharok kebangna area wo bunsi tolak lagi tu sing bahake mono ti sanai bahake sini borok to bui level telangai tabuk je cholito all level sing bahake telangai sin borok no abahai way point of town to aja thanan bagi agar ko naikuri sing agar ko teke fiokne bagi sing sam khaile ne amro sini Yongmol bodol ni nasikma ko jaga sathai klayo specially education the financial o jaga o area o sing Yongmol bodol sam khaile ni ke sing chong lakha etabo sini Yongmol bodol ni ngini sing kaisa o sikang tini o sang kok sabai ni tini sing pandak klaile ka abang kanke blanket donation tabu bortoman to sing semano kasangani belai sini borong ni rangko sara krei rei chumro paiman la jaya awan bebe sing Yongmol bodol achule sing decision ala ka sing blanket sini borok to krei bokuno nan tomai borok to sing ralaine te awan logi logi sing sak sure beke kaham tomai ma hajorawo awan tu be hanu sing awareness khalaine ke sing awan hewan somani no tini sing samu nanglaka sing gonna shoroi theke pray 30 kilometer bishingo gari thangmaya sing jotono kosto ke blanket rujoi himlai hoi tai sini logi sing doctor bumanka sub divisional officer doctor ke bono sing klangni ne kosto ke doctor soi bacha thangi ne aja kani borokno baki tongnai o jorao sing sustola tongnai ke basic nangmani abo sini doctor borokno aja chaka teisen bosa gawa kleka abong kanke gondashor ni chete 30 kilometer bisin parane min kanke Novo Kumar para abong kanke riang Tirupuri bosti belai backward jaga karen kre mobile ni kuno subida kre अब जगह संख्याने ने मरना सोशल क्या ते बड़ो बस करना क्या संक्रमण तोड़ना अब हम करके सिनी Yongmol bodol ni पुइला ni जैसे सामने चलने अब हम बिसिक नहीं चलना क्या मुझे लिस्टे किसी ने नर्सिंग औसत पे या संग बड़ो तो ब्लैंकेट रखाबो इसी प्रॉब्लम सॉल्व हो या संग बड़ो जो आप बैकवर्ड लाइट तो मनी अब ने याद नहीं बड़ो संग भाग्य सोसाइटी बनाए almost सिनी Yongmol ni सामने हमें ke tai sini vice president kono kok kesarjana itu sin borok no Krumka tring tai Christmas nengai joto lokorok no kaisa ko kasarna mo sungo sini dofani joto naithok khakaham sini dofani sikla sigli charai khonai okra sakra joto no sing tring rogoto thangrayo kaham ni bagino phiaba jagawa hamya samuro bo sing khaileyo
samani hamya nongmani hamya tongmung sidra obhai rok phekjaknai manui rok bai जों sidra lai tonglayo mani bagi ong hai yana teike जों Yongmol borokni ingei te ang ani sak bekti ingei jotono obono ko kazana musumo faidison baskan tring sini o jagao naithoto ke nukhthoto ke tonglaino song paile yanu jotono hamba